Hello, today I'm playing Recettear. I'm still near the very beginning of the game. It's just a small little game where you go on adventures, and then after you collect your loot, you come back and you actually sell it in your store. You too. Ouch. Ingredient. I don't like those traps. It's kind of like the ghosts in the Mario Brothers. Okay. Ouch. Needs a block or something. Let's see if we get a little more loot for the next stage.
I use the shield? I guess I already have one.さて、行きましょうか。頑張ってください。こいつThat guy, you don't want to be straight on with him. 大丈夫？さて、行きましょうか。頑張ってください。アイテム拾ったよ。Uh-oh. やってやるぜ。大丈夫ですか？いい位置ですよ。しっかりしてください。One わ item. かった。That sure seems like a waste. Blah, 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 blah. Alright, skip. Let's see what's at the market. Let's see if we can resell those things. Bought them for 700. ただいま。何を置こうかな。
何をこうかな。何をこうかな。何がいいかな。何をこうかな。どうしようかな。お店開けますよ。こんにちは。これ欲しかったんだ。 You want that, huh? いくらにしようかな。おいおい。いくらにしようかな。Okay, let's try that. まあそのくらいか。ありがとうございまし There, you just bought the helmet that た。売れたよ。 died for. いらっしゃいませ。いくらにしようかな。ありがとうございました。 Oh, that's a 売 good れたよ。 profit. いらっしゃいませ。いくらにしようかな。ありがとうございました。売れたよ。お疲れです。お疲れ様でした。いまいちですね。 Needs improvement. さ Blah. あ、仕事しますよ。今日も頑張っていこう。何がいいかな。何がいいかな。どれにしようかな。 Let's sell some どうしよう stuff かな。 today. お店開けますよ。こんにちは。いくらにしようかな。 Let's see. あのね。いくらにしようかな。ありがとうございました。売れた Yeah, よ。 I'm in the money. いらっしゃいませ。いくらにしようかな。ありがとうございました。売れたよ。いらっしゃいませ。いくらにしようかな。ありがとうございました。売れたよ。こんにちは。いくらにしようかな。 You have to take her back to ありがとうございました。売れたよ。 Okay, and that's gonna be all for today.